Bang, Wih, Bang, wih, wih. Itu manusia tuh bukan? Yes. kayaknya bukan, Bang. Tapi dari auranya mah kayak bukan manusia nih. Tapi jalannya biasa loh ini. Ya, Bang ya. Iya biasa. Biasa kan? Ah, bukan itu. Hah? Bukan ya? Bukan Sama manusia, iPhone ya? Bang. Mau ngapain dia? Hah? Mau ngapain dia? Mau Nggak menampakkan tahu. diri kepada kita ya? Tapi tadi ada sempet kayak Gimana? yang nyuruh kita nyamperin ya. Heeh. Kayak gini tadi loh. Nah, itu dia. Coba deketin apa gimana nih? Deketin coba, Bang. Panggil, Bang. Berani, Bang. Mbak. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbak. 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 Assalamualaikum. Gak mau jawab loh. Jalan lagi tuh, Bang. Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Dengan siapa ini? Saya Rati. Rati. Mbak Rati. Kenapa Mbak Rati? Saya nangis? dibuang Dibuang. Dibuang sama siapa? orang tua saya. Astagfirullahaladzim, dibuang sama orang tua. Kenapa emang? Awalnya saya dipaksa untuk ikut ke hutan ini. Dipaksa? Kapan itu? Kapan? Sudah 7 hari yang lalu. Sudah lama ya. Iya udah semingguan Bang. Memangnya dipaksa kemari itu dalam Tidak tahu, tapi seingat saya, ayah saya memanggil seperti makhluk gaib. Masuk grup yang ada di sini. Ya, betul. Terus lalu apa yang terjadi dengan kamu? Saya tidak ingat. Yang saya rasakan, saya seperti didorong dari belakang. didorong oleh ayah kamu. Betul. Tapi sebelum itu, saya dipaksa untuk melayani Melayani siapa? 10 makhluk halus. 10 makhluk halus. Terus apa yang Banyak. mau kamu sampaikan kepada Iya, kita? tadi saya bersama ini semuanya di sini tuh melihat kamu itu seperti memanggil kita, ingin Betul. mungkin ada yang bisa kita bantu. Saya benci ayah saya, Mas. Dia telah tega membuat saya seperti ini. Memang apakah kamu tidak mengetahui tujuan ayah kamu itu Tidak sama sekali. Tidak. Bahkan saya dipaksa untuk ikut ke sini. Apa yang terjadi dengan kamu setelah kamu dikatakanlah dipaksa, lalu setelah melayani beberapa sosok di sini? Saya dibuang. Dibuang. Ya, Dibuang kemana? Berarti tidak ada yang mengetahui. tidak sama sekali, kecuali ayah saya yang melihat saya terjatuh dari tebing, Mas. Tebing. Tebingnya ada di mana? Kamu di sini ada tebing? Di sana. Di sana. Berarti sudah 7 hari tidak ada yang mengetahui. Berarti jasad kamu Masih di sana jasadnya? Bahkan ibu saya pun tidak tahu. Tidak tahu. Yang Kami berdua pergi tanpa sepengetahuan ibu saya, Mas. Astagfirullahaladzim. Ibunya tidak tahu, mungkin sekarang ibunya lagi mencari ya, mencari
kamu ya. Iya. Mungkin lagi sedih tuh ibunya. Lalu setelah ini apa yang harus saya lakukan? Apakah mungkin ada yang ingin kamu sampaikan atau Tolong jasad saya, Mas. kalau masalah itu pasti saya akan bantu. Saya akan bantu cari. Sebisa kita ya Bang Ya, asalkan kamu menunjukkan di mana Dimana tempatnya. dan juga mungkin pesan-pesan ada yang Pesan atau Saya takut, Mas. takut gimana? Saya terus-terusan dikejar oleh sosok yang sangat menakutkan. Saya dipaksa untuk mau diperintah oleh sosok tersebut. Sampai sekarang. Oh, berarti bisa dibilang itu dia dipersembahkan jiwa dan raganya gitu, Bang. Iya, Mas. Sampai astagfirullahaladzim. Maaf ya sampai meninggal juga. Ini ya diikutin ya Bang ya. Saya mohon bantu saya kebumikan jasad saya, Mas. Iya, pasti kita akan bantu mengambil jasad. Cuman saya ingin mengetahui lokasinya di mana, cuman tidak bisa langsung saya ambil berdua atau bertiga Iya. sekarang. Ya mungkin kita bisa ini ya ke besok ya Bang ya. Ya mungkin kalau Katanya bisa di jurang ya. Di jurang. Lebih parahnya ayah saya mengatakan kepada ibu saya bahwa saya ini kabur, Mas. Astaga. Jadi ngomongnya kabur. Betul. saya akan membantu melepaskan kamu dari jeratan sosok-sosok yang tadi agar kamu tidak berkeliaran di sini dan kamu bisa tenang. Terima kasih. Ya. Dan tolong jauhkan saya dari makhluk yang menyeramkan itu, Mas. Pasti kita bantu. Semoga kamu setelah kita mengebumikan jasad kamu, insya Allah tidak akan terjadi hal seperti ini lagi dan kamu pun tenang. Mas, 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 tolong. Tolong, Mas. Tenang kamu di sini. Tenang kamu Tidak tidak akan mau. terjadi. Tenang. Ini ada 3 sosok, Bung. Coba tutup dulu, Bung. Takutnya mereka kemari. Sudah. Saya takut. Ya, itu tidak akan terjadi lagi. Nanti saya pasti doakan kamu agar tenang, Ya, biar tenang ya. agar Terima kamu kasih. berjalan dengan semestinya, agar kamu tetap katakanlah tahu di mana kemana harus pulang gitu setelah tidak ada. Tapi ini tunjukkan dulu apa tempat apa jasadnya berada ya Bang ya. Betul. Lokasinya ya. Di sebelah mana? Ujung sana. Sebelah sana, Mas. Lurus dari sini Lurus terus. ada sebuah jurang, Jurang. tapi banyak sekali makhluk yang menyeramkan menjaga tempat itu, Mas. Di sana banyak kayak sarang makhluk itu ya Bang ya. Mm. Mungkin ya. Nah, ini kita coba cari aja di mana jasadnya. Nah, sekarang ini Kamu kita akan kamu keluar. keluar dulu dari Keluar teman dulu. saya ya. Nanti setelah kita temukan, saya kebumikan, insya Allah kamu juga akan tenang, tidak akan diganggu oleh sosok-sosok yang berada di sini dan kamu tidak akan berkeliaran di sini kembali. Terima kasih, Mas. Saya pamit. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa, Bang? Jadi tadi ada sosok yang tadi Jas. Gimana? Jadi dia itu kayak dipersembahkan ya Bang ya. Dipersembahkan untuk Dipersembahkan ke sosok yang ada di sini ya. oh, Ada orang tuanya. Ya sama orang tuanya.
Nah ini kita lebih baik cari jasadnya dulu. jasadnya gitu ya. Ada di mana Jasadnya? gitu. Iya. Jadi ada jasad. Di ujung hutan ini. Enggak kayaknya Ada di jurang. sini deh. Tapi kita agak turun. Nanti kita on kamera kalau sudah turun lagi atau Iya. gimana? Ya udah, sekarang banget ini ke sana. Iya. Iya takutnya sekarang ini aja. Udah apa di sana. Ya udah ya. Oh, iya. Hai. Aduh, Bong? aduh. Oh ini Ada. Ada. ada Bang Ai. Ya Allah. Itu ini tadi jurangnya itu Astagfirullahaladzim. curam ya, jurangnya ya. Curam banget. Anjir. Astagfirullahaladzim. Ini ya tadi ya. Mm-mm. Pakaian juga ini juga ya. Bentar, Gimana Bang, ini? bau banget, Bang. Ini Duh. udah seminggu ya. Udah seminggu loh. Saya enggak apa mau ditutup dulu pakai apa gitu. Aduh, Saya enggak deket-deket ini. jeroan kepalanya ini mencar, Bang. Wah, Ya Allah. Ini gimana ini? Kita bawanya gimana? Soalnya kita udah 7 hari ya. Ini juga udah bau banget. Ya Allah. Ini gimana ya? Kita bawanya gimana ini? Gak tau nah, ini kita mau turunnya dibawa aja kita. susah tadi. Nanti kita bawa naiknya pasti susah. Yang Wah. penting kita ini sudah tahu Lo tahu lokasinya di sini. ya? Nah, sekarang tinggal Terus mau gimana ini? Ya mau gimana? laporan. Kalau ada sinyal sih kita ditelepon di sini, tapi tidak ada sinyal pasti. Mungkin di atas ada sinyal ya. Nanti salah satu kita di atas buat apa ngehubungin yang ada di ini deh. Apa? Ke rumah sakit aja ya langsung ya. Tapi kan Ini jauh masalahnya- juga dari sini Ya loh. kita naik ke atas dulu, naik ke yang apa? Ini aduh, nggak kuat sayanya kalau misalkan mangku juga ini. Enggak. Ini bagian sininya ini, Bang. Iya, Growong anjir. astagfirullah. Gerowong. Iya. Astagfirullah. Kentop Iya, kentong. hilang gitu. Apa namanya? Namanya apa ya? Iya, gerowong. Ya pokoknya itu ya. Mm-mm. Ya udah tuh yuk. Jangan dilama-lamain, kasihan ya. Iya, ya kita Ada yang- salah satu ke atas lagi. Ada yang Buat nyari nungguin sinyal. apa gimana nih? Hah? Kalau Kalau saya jujur nyerah, Bang, kalau bolak-balik harus ke sini. iya Ya sih. udah, saya aja nggak apa-apa lah. Saya nyari sinyal ke atas ya. Heeh. Iya. Bukannya nggak mau ini body Iya. saya. Iya Pak, Susah. saya udah mengerti ya. Iya, ya. Kamu jalan juga mungkin berat ya. Ya, Iya. Astagfirullah. Heeh. ya udah saya aja ya. Ya udah. Ini nyari sinyal ini soalnya nggak ada sinyal di sini. Hati-hati, Bang, bawa senter nggak itu, Bang? Bawa. Enggak, nanti kita dihubungi aja langsung. Hubungi. Iya, hubungi teman atau Oh, berarti siapa cari dulu. sinyal doang itu nggak manggil orang. Di telepon soalnya ini jauh dari mana-mana ya. Ya udah tuh yuk. Gimana nih? Kita tunggu di sini ya. Nanti Tunggu. Bongki cari sinyal kan. Jadi ya setidaknya Sherlock lah gitu. Emang Tapi susah sih kalau Sherlock di Nah, hutan iya. nggak ada. kan di sini sinyal nggak ada. Iya kan Bongki ke atas Heeh. cari sinyal. Nah nanti kalau di Sherlock juga percuma Bong. Oh iya ya. Mending kabarin aja. Ciri-cirinya apa ini? Tempat. Susah euy. Ya udah Kalau- saya gini aja, saya kan mungkin ada motor ya. Nyari kampung yang dekat sini aja ya. Gimana? Kita terus saya apa ke rumah sakit atau ke mana gitu buat minta bantuan biar langsung di Tapi sini. kita aman kan ini ya? Aman. Nggak akan disangka gimana-gimana. Enggak, kita punya videonya Iya. kok. Oh iya benar. Kemarin- Gimana ini saya ke atas aja atau gimana? Ya udahlah, ke atas aja yuk. Ya kalau ada yang terdekat gitu apa pos gitu. Pos. Mm-mm. Bisa langsung aja. Ya udah saya ke atas dulu ya. Hati-hati Bong. Iya. Ya udah itu, Bang, mending di offin aja, Bang. Matiin aja ya. Ini Iyalah. maaf nih ya, sini nggak deket-deket ya, takut Iya, nggak apa-apa. ya. Jarak Riskan jauh kayak juga gini. ini. Ngeri saya. Iya benar. Ya matiin aja ya. Ya.